hebdomadaire des ministres s'est tenue ce mercredi à Beit Salam, placée sous la conduite du président de la République, Azali Assoumani. Le Conseil s'est penché, comme à l'accoutumée, sur plusieurs sujets d'ordre socio-politico-économique. À en croire le porte-parole du gouvernement, Houmed Msaidié, ministre en charge de l'énergie, il était question de la justice des agresseurs sexuels pour les mineurs et la démission du chef de la diplomatie comorienne, Souef Mohamed El Amine. Selon le porte-parole du gouvernement, le président a annoncé qu'un hommage lui sera rendu pour ses bons et loyaux services au profit du pays. La première dame de l'Union des Comores, Ambari Darwesh, a remis à la coordination insulaire de lutte contre le coronavirus du matériel préventif contre la Covid-19. Une initiative qui vise à accompagner la population à y faire face. Reportage Nayam Saïd Omar et Farid Kassim. Ce don de matériel de lutte contre le Covid-19 est financé par la première dame de la République populaire de Chine. La première dame de l'Union des Comores, Madame Ambari Azali, accompagnée de cette délégation, a remis 5800 cache-nez et 12 thermoflash au profit des responsables des lycées et collèges de Mohéli, mais également aux trois districts sanitaires de la place, à savoir le district de Wanani dans la région de Djando, celui de Fomboni et Nyumashiwa dans la région de Mledjele. Au cours de cette remise de matériel, la première dame de l'Union des Comores a mis l'accent sur une autre forme de pandémie qui touche ces derniers temps le pays, qui est les violences faites à l'égard des enfants. Une pratique courante qui suscite l'implication des différentes structures qui militent pour la protection de l'enfant. Et de toujours servir à notre peuple, toujours interpeller les personnes à mieux se protéger contre le Covid-19, distribuer tout ce lot de matériel pour protéger les enfants, protéger les adultes, les médecins et faire de ce qu'on pourra pour qu'on puisse arrêter, mettre les barrières qu'il faut pour arrêter ce corona qui n'endigue pas notre pays. Les bénéficiaires n'ont pas manqué de remercier les efforts déployés par le gouvernement comorien pour accompagner les différents secteurs en cette période de crise sanitaire. Vraiment, nous sommes très, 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 très contents de ce qu'on nous a fait aujourd'hui. Ah, en fait, oui, c'est vrai, c'est pas la première fois que nous recevons ce genre de, quoi, c'est des dons émanant de quoi, de notre gouvernement. En fait, là, en fait, nous sommes satisfaits quand même, mais comme nous savons que ce maladie-là, c'est comme le coronavirus, en fait, on sait que ce maladie a débuté le, quoi, le mois de mars, mais on ne sait pas quand est-ce que ça va finir. Là, on sollicite à chaque fois qu'on nous accompagne, en fait, avec ces grands gestes comme ça. Cette opération conduite par la première dame de l'Union des Comores tombe à point nommé pour contrecarrer cette maladie dans le pays. Rappelons que ces mêmes matériels sont distribués également à la Grande Comore et ces derniers envisagent de faire de même pour l'île d'Anjouan. Remise de matériel de lutte contre le coronavirus ce mercredi par la première dame de l'Union des Comores, Ambari Darwesh, au gouverneur de Ndzuani, Anicet Chamsoudine. Ce don de la République populaire de Chine vise à aider le pays sur le combat de la lutte contre la pandémie Covid-19. Reportage Abdallah Haribou, compte rendu de Saïdati Fatima Mohamed. Thermoflash et 6300 masques sont la part de l'île d'Anjouan pour combattre coronavirus. C'est un don chinois. La remise a eu lieu à Darinaja par Bibi Ambari Darwesh, première dame de l'Union des Comores, en présence de la gouverneure de Ngazidja. Anicet Chamsidine, gouverneur de l'île, représenté par son secrétaire général, qui, dans son intervention, il a annoncé un projet en cours pour la rentrée prochaine. Nous avons mis en place un projet pilote pour une expérimentation qui débutera la semaine prochaine sur le district de Pomoni pour mieux se préparer pour la rentrée du mois de septembre. Ce projet va être généralisé sur les établissements au niveau d'Anjouan. La première dame, après avoir évoqué plusieurs points d'actualité, notamment la violence faite aux enfants, elle est revenue au sujet du jour, coronavirus, en remerciant la Chine, surtout la première dame chinoise. Je remercie la première dame chinoise, Madame Xi Jinping. Je la remercie infiniment car la Chine nous soutient comme d'habitude. Dieu merci. La cérémonie a vu la participation des directeurs, des élus et une notabilité de l'île. Ce qu'il faut savoir, la Chine a octroyé 18 000 masques sur l'archipel des Comores. À deux jours de l'Aïd el-Adha, les activités commerciales ne se font pas sentir malgré que certains fonctionnaires ont perçu leur salaire. Ils se basculent à la SMPCF au niveau d'Anjouan dans l'espoir de retirer leur argent et préparer l'Aïd. Reportage Nayan Youssouf et Ange-Kina Dayan, récit de Laïda Sidi. Les Anjouanais se préparent à fêter l'Aïd el-Kabir ce vendredi, une journée spéciale pour les musulmans. Beaucoup s'organisent suivant leurs moyens, par exemple sacrifier un animal à cette occasion ou changer aussi le décor de la maison. Toutes ces activités nécessitent de moyens financiers. Qu'en est-il des fonctionnaires qui retirent leur salaire à la SNPSF ? La plupart d'entre eux n'auront pas la chance de recevoir leur salaire de fin du mois. À J-2 de l'Aïd, à la Société nationale des postes et de services financiers, SNPSF, les fonctionnaires s'entassent sur les lieux. Une file d'attente qui déçoit beaucoup d'entre eux. Monsieur Mohamed Abdallah indexe la SNPSF. De dispatcher, voilà, les agents de la FOP dans toutes les banques, dans toutes les banques. Hein ? Au lieu de centrer dans une seule banque, à la SNP, parce que ça gêne tout le monde. C'est pas normal, ça. Dans un pays émergent, il faut pas faire comme ça. Parce que vraiment, on est fatigué, on est fatigué. Du côté des activités commerciales, la demande est très en baisse car le pouvoir d'achat des consommateurs est faible. Les commerçants espèrent un changement, cependant la rentabilité reste maigre. Madame Sanda Nassim, une commerçante à Fukuju, n'arrive pas à vendre grand-chose. Les gens ne sont pas enthousiastes à dépenser de l'argent, mais elle reste positive en espérant que la situation économique de l'île d'Anjouan changera une fois que cette grande crise sanitaire passera. L'Aïd el-Kabir de cette année, coronavirus impose ses lois 100 fois. Des mesures de restriction pour limiter la propagation de la pandémie doivent être respectées. La crise sanitaire marquée par l'épidémie Covid-19 constitue, pour ainsi dire, un obstacle majeur pour les activités économiques. C'est en effet nos vendeurs ambulants qui éprouvent d'énormes difficultés pour écouler leurs produits faute de clients. Reportage d'Ahmed Abdallah Hussein et Ibrahim Kavabou. La crise sanitaire qui affecte actuellement le monde se répercute dans les activités des vendeurs ambulants du pays. Dans ce contexte, ils éprouvent d'énormes difficultés à écouler leurs produits dans le but de subvenir à leurs besoins quotidiens. C'est en effet pour eux un parcours du combattant. Selon eux, la loi de l'offre et de la demande s'impose. Mndru kana zindru wahuzu, kangapvo mashuhuli, au kangapvo. En cette période de coronavirus, on fait face à des difficultés pour vendre nos produits. 1 heure, 1 heure à 2 heures, tolo hazina bila na mndru mwenzani. Le fait que certains agents de l'État sont payés et que d'autres ne le sont pas ne fait qu'accentuer la crise. On est là, mais on vend rien. J'appelle les autorités compétentes à trouver une issue favorable pour cette situation. Maraya na wasirudza wafanye taratibu zo be ntrongo kazitsi nyangu. Cette pandémie du Covid-19 à l'échelle mondiale est l'affaire de tous. Il est donc temps pour les usagers, y compris les commerçants, toutes catégories, de s'y mettre pour éviter les plaintes de toutes sortes. Des rumeurs circulent comme étant le don du ministère de l'Économie distribué lundi par le Croissant Rouge Comorien, destiné aux personnes vulnérables, n'a pas été remis aux bénéficiaires. Des responsables du Croissant Rouge Comorien ont tenu à éclairer l'opinion publique sur la façon dont ce don a été géré. Selon eux, les procédures ont été bien suivies. Ibrahim Ali Mbaye nous en dit plus. L'objectif de la formation est qu'ils comprennent beaucoup, beaucoup plus comment maintenir une hygiène de qualité dans le quartier. C'est pas seulement sur le quartier Oasis, mais dans tous les quartiers de nos villages du pays. Et aussi savoir comment procéder à une désinfection dans nos familles, dans les lieux publics et dans les mosquées, et surtout, surtout, là où il y a la gare routière, parce que le quartier possède une gare routière qui amène la population vers des villages. Donc l'objectif, c'est ça, et qu'ils comprennent comment faire et aussi avoir une pérennisation de l'activité. C'est pas seulement pour aujourd'hui que ça va arrêter, mais on va les suivre, pour qu'ils puissent continuer, et ça fait partie de nos rôles. Le virus hépatite B est transmissible sexuellement. Au niveau du pays, les personnes atteintes de ce virus augmentent de jour en jour. L'on constate que nombreux sont ceux qui ignorent le danger que présente cette maladie. Nos reporters ont rencontré le spécialiste Abdourazak pour nous parler des raisons de la recrudescence de cette maladie. Reportage en Liaou, Ayouba Abdallah et Salim Zarkashi. Cette maladie qui se transmet par voie sexuelle, la perfusion du sang et la salive prennent une proportion inquiétante au niveau du pays. Nombreux sont ceux qui ne sont pas conscients de l'existence de cette maladie et sa dangerosité. Pour éviter donc cette infection hépatite B, par rapport à la voie sexuelle, il faut être abstinent, il faut être fidèle, il faut utiliser les préservatifs lorsqu'on a un rapport sexuel avec un partenaire occasionnel, mais également il faut faire un dépistage, hein, qui va nous permettre de connaître le statut de la personne. Donc la deuxième voie, c'est la voie de transmission sanguine. Donc l'hépatite B peut se transmettre à travers le sang lors d'une transfusion sanguine non sécurisée, mais également lorsqu'on utilise des instruments qui sont souillés. Donc ça peut entraîner l'infection à l'hépatite B. La troisième voie, c'est la voie de transmission mère-enfant. Donc pour éviter que l'infection soit transmise au niveau de l'enfant, il faut que cette femme enceinte qui est infectée par l'hépatite B soit suivie par un spécialiste du domaine. Notamment, il faut pouvoir faire un bilan complémentaire pour savoir si l'infection est active ou non active. Si l'infection est active, la femme aura à prendre des médicaments au cours de la grossesse, mais également il y a des mesures de prévention à mettre en place lors de l'accouchement pour éviter que cet enfant soit contaminé. Les vaccins de l'hépatite B sont disponibles à l'Ocopharma et sont conservés dans une chambre froide à hauteur de 4 à 8 degrés. L'on retrouve également les tests qui sont à la disposition de tout patient atteint de cette maladie. Ocopharma a pris les dispositions nécessaires pour pouvoir gérer cette maladie qui se répand petit à petit dans notre pays. Les gens n'arrivent pas à comprendre ça, mais ici, par rapport au Covid, il y a la transmission qui se fait rapidement. On sait que l'hépatite B est très dangereux par rapport au Covid-19. Jusqu'alors, aucun service approprié pour prendre en charge ceux souffrant de cette maladie, de l'hépatite B. Des sensibilisations au profit de la population ne seront-elles pas nécessaires, vu que le taux de personnes atteintes augmente de jour en jour ? Autre volet de ce journal, le syndicat national des enseignants de l'Université des Comores, SNEUC, a convié la presse ce mercredi à Moroni. Cette entrevue avec les journalistes avait pour but de rendre publique une grève de 72 heures des enseignants dès ce jeudi 30 juillet au 4 août. Elle a pour cause les conditions non remplies des dispositions relatives à la Covid-19 ainsi que les 3 mois d'arriérés de salaire. Le secrétaire général du syndicat nous en dit plus. Le syndicat national des enseignants de l'Université des Comores a appelé la presse aujourd'hui pour leur indiquer les revendications, notamment les problèmes de salaire et la manière dont on a pris cours depuis le 1er juillet jusqu'à présent. Donc le bureau déplore que jusqu'à présent, on comptabilise 3 mois d'arriérés de salaire. Et pourtant, on avait eu un accord entre nous et le gouvernement, qu'à chaque fois que les fonctionnaires de l'État seront payés, nous aussi, on le sera aussi. Et jusqu'à présent, malheureusement, ils ont déjà payé 3 mois de salaire et que l'université n'a perçu aucun mois de salaire parmi ces 3 mois. Donc pour cela, on a décidé, nous, le bureau exécutif du syndicat, d'arrêter les cours et toutes les activités des cours d'enseignement et aussi bien les examens, durant, ou pendant 72 heures. Demain, ça sera le 30, je pense, le lundi 3 août et le 4 août aussi. En attendant la décision qui sera prise dans l'AG, ou dans une AG qui sera organisée le mardi 4 août. Ouverture lundi au quartier Oasis Moroni d'une formation sur la protection de l'environnement dispensée par des agents du Croissant Rouge comorien au profit des jeunes. L'initiative vise à former des jeunes aptes à combattre toutes sortes de maladies causées par des microbes en cette période de pandémie du coronavirus. Le respect des mesures d'hygiène doit être appliqué selon les modérateurs. Nous faisons ce travail par certains critères. Donc, ici au Croissant Rouge, nous avons des principes que nous devons les respecter, à savoir l'impartialité et la neutralité. Ce sont des principes que, quels que soient les volontaires qui sont ici au Croissant Rouge, doivent respecter. Raison pour laquelle le ministre de l'Économie a confié ces vivres au Croissant Rouge de les distribuer. Donc, comment nous avons choisi les bénéficiaires ? Donc, nous avons choisi les bénéficiaires dans une base de données de la Banque mondiale. Donc, on a travaillé dans ces bases de données et on a cherché les villages les plus vulnérables. Et dans ce village, nous avons aussi choisi les personnes les plus vulnérables, à savoir les personnes infirmes, les personnes les plus âgées et les femmes enceintes. C'est possible qu'il y a des infirmes dans l'ensemble du territoire, mais on n'a pas pu prendre tous ces infirmes puisque on a pris seulement les infirmes qui sont dans les localités qu'on a choisies. La deuxième cible qu'on a choisie, ce sont les personnes qui sont atteintes par le Covid-19. Et la troisième cible, nous savons que pendant le Covid-19, il y a des personnes qui sont engagées pour que le Covid-19 disparaisse. Donc ces personnes-là, on doit les encourager, on doit les motiver. Donc, on a pris comme cible encore. Narihifadhwi ulanga usangamia, au labda risime ya ndzaya. Narifikiri zo rifanyao. Usipvuwe maswayi, bahari yangamia. Usipvuwe maswayi, izangamia. Usitiye uruva, bahari yangamia. Usirenge mtsanga, izangamia. Usirenge mtsanga, bahari yangamia. Narihifadhwi ulanga usangamia, au labda risime ya ndzaya. Narifikiri zo rifanyao. Selector. Me again. Avant de continuer cette édition, nous tenons à vous présenter nos sincères excuses pour l'incident qui s'est produit, causé par des problèmes techniques. Une nouvelle donne pour la population, des plateformes wallet et cuvettes permettant d'encaisser de l'argent. Pour certains, les procédures restent complexes et déconseillent les autres à ne pas y adhérer pour des conséquences non négligeables au fil du temps. Mo wallet wo ngamdjo hamba, uka nga umrulio. Certaines personnes estiment que le plus difficile, après avoir payé le droit de 25 000, c'est d'inviter deux cautions. J'ai juste un ami qui m'avait invité, mais après explication, je me suis dit que je n'arriverai pas à le faire et vaut mieux que je me retire. Il ne faut pas dire que telle personne l'a fait et que toi aussi tu arriveras à le faire, parce qu'avant d'entrer, il faut bien se préparer pour ne pas se poser des problèmes et ne pas perdre du temps. Kakudjatsaho wandru apvo mshahara ho kuna do he. Ngo balio wandru, wandru wala tsena. Les règles, c'est que tu dois amener des gens et que ces gens-là doivent aussi inviter d'autres personnes pour pouvoir continuer. Sinon, tu ne seras jamais payé. Pour moi, je trouve anormal, car il faut travailler pour trouver de l'argent. J'ai beaucoup d'amis qui ont adhéré et m'ont expliqué les conditions, mais ça ne m'intéresse toujours pas. Sha mimi tsiharaya. Les feux de signalisation et passages cloutés ne sont plus d'actualité aux quatre coins de la capitale. Les conséquences ne sont pas à négliger. Il est donc temps de les réhabiliter avant qu'il ne soit trop tard. Reportage Saïd Ibrahim et Ahmada Mbaraka. Les passages piétons dans les rues de la capitale s'effacent à longueur de journée et méritent d'être renouvelés. Dans l'attente, les piétons en ont peur et font attention parce que les chauffeurs ne les prennent pas toujours en considération. Certains estiment que la prudence est de mise pour éviter les accidents de la circulation. C'est pas bien ce qu'ils font, car même si on n'apprend pas le code de la route ici, mais on doit quand même respecter les passages piétons. On sait qu'on n'a pas le droit de stationner sur les passages piétons. Il est préférable que la police intervienne. Dans le même ordre d'idée, les feux de signalisation installés aux quatre coins de la capitale par les autorités compétentes ne sont plus d'actualité. Il est d'intérêt capital qu'ils soient réhabilités pour canaliser la circulation des voitures. En international, le Hajj, cinquième pilier de l'islam, a débuté ce mercredi à La Mecque avec un effectif réduit estimé à 100 000 fidèles. Seuls les musulmans résidant en Arabie Saoudite sont autorisés cette année à accomplir le pèlerinage, Covid-19 oblige. En Espagne, la recrudescence des cas de Covid-19 inquiète les voisins européens. Un coup dur pour le pays en pleine période de vacances d'été. L'accord pour le démarrage de la première phase de construction du siège du Centre africain de contrôle et prévention des maladies a été signé lundi à Addis Abeba. Reportage de France 24. Masqués et à 1 mètre minimum les uns des autres, ces pèlerins sont les premiers à pénétrer dans la grande mosquée. Cette année, la crise sanitaire a bouleversé l'organisation du Hajj, l'un des plus importants rassemblements religieux au monde. Seuls 10 000 fidèles sont autorisés à se rendre sur le principal lieu saint de l'islam, contre les 2,5 millions de personnes habituelles. Fatine est l'une des rares étrangères qui résident sur le territoire à avoir été tirée au sort par les autorités saoudiennes. Mais avant de pouvoir approcher la Kaaba, cette étudiante malaisienne a été soumise à de nombreux tests médicaux. They gave us the electronic bracelet, which will monitor where we go. They are really taking the highest precaution. That is why I feel confident. D'autres n'ont pas eu cette chance. Son voyage annulé, Itefal Abou Safi n'a eu d'autre choix que de rester à Gaza. Elle devra se contenter d'une retransmission à la télévision. بس ما كنا متوقعين إنه السعودية تقفل مطاراتها وتمنع أو تلغي اللي هو يعني موسم الحج السنة هذه. Déjà affaiblie par la chute du prix du pétrole et par la pandémie, l'Arabie saoudite risque de s'enfoncer dans le marasme économique en se privant d'une partie des revenus générés par le tourisme religieux. En temps normal, les pèlerinages à la Mecque rapportent près de 12 milliards de dollars par an. trois régions d'Espagne où l'épidémie est en pleine recrudescence. Un coup dur pour un pays qui compte en grande partie sur ses recettes touristiques en cette période de l'année. Anaïs Guérard, vous êtes à Madrid où de nouvelles restrictions sont à l'œuvre. Oui, tout à fait. La présidente donc de la région de la Communauté de Madrid, eh bien, a annoncé aujourd'hui un plan choc puisque les derniers chiffres donc montrent une multiplication par cinq du nombre de cas de coronavirus dans la région. Alors, les mesures sont diverses. Port du masque désormais obligatoire tout le temps. Les réunions de plus de 10 personnes sont interdites. Et les bars et restaurants, eh bien, devront fermer leurs portes à présent à partir d'1h30 du matin. Des bars et restaurants qui sont appelés aussi à faciliter la traçabilité. En fait, on leur demande de tenir un registre et de contacter leurs clients lorsqu'ils ont été en contact avec une personne contaminée. Alors, il faut dire que c'est un peu paradoxal puisque d'un côté, l'Espagne met des restrictions très rapidement en place, que ce soit ici, donc avec la région de Madrid, et on a pu le voir il y a quelques jours avec la Catalogne. Et d'un autre côté, le gouvernement espagnol continue de marteler, eh bien, que le pays est sûr. Il faut dire qu'en Espagne, l'enjeu est double, sanitaire, mais aussi économique, avec une économie, on le disait à l'instant, basée sur le tourisme. Et donc, une étude du marché, d'ailleurs, de l'emploi, publiée également aujourd'hui, eh bien, expliquait que si on comparait sur la même période le second trimestre de cette année et l'an passé, il y a cette année 1 million de postes en moins. C'est vous dire à quel point l'économie espagnole, eh bien, souffre elle aussi de l'épidémie. L'accord pour le démarrage de la première phase de construction du siège du Centre africain de contrôle et de prévention des maladies a été signé lundi à Addis-Abeba. Le vice-ministre chinois du Commerce, Tian Keming, et la commissaire aux Affaires sociales de l'UA, Amira Elfadil, ont signé l'accord lors de la cérémonie tenue par vidéoconférence. May I also seize this opportunity to express the admiration of the Puis-je également saisir cette occasion pour exprimer l'admiration de la Commission de l'Union africaine au gouvernement de la République populaire de Chine pour sa réussite de la lutte contre le coronavirus dans les plus brefs délais. La Commission de l'UA travaillera en étroite collaboration avec la partie chinoise dans toutes les étapes du travail du projet pour achever les travaux dans les meilleurs délais. Complete the construction in the shortest possible time. Madame Elfadil a apprécié l'aide apportée par la Chine à l'Afrique dans la lutte contre la pandémie. Nous apprécions le fait que la Chine nous soutienne depuis le début. Même avant le Covid-19, l'Afrique recevait le soutien de la Chine pour la création du Centre africain de contrôle et de prévention des maladies. Il y a un soutien technique et financier, il y a des experts de Chine qui nous soutiennent et il y a le CDC Chine qui soutient le CDC Afrique. Nous apprécions donc beaucoup la solidarité entre la Chine et l'Afrique et nous souhaitons que cette solidarité se poursuive. Le chantier auquel participe la Chine est situé à Addis-Abeba, capitale de l'Éthiopie, et couvre une superficie de 23 284 mètres carrés. Nous sommes arrivés au terme de cette édition. Merci de l'avoir suivie. Très belle soirée à toutes et à tous. Africano, le ari lazimu, le wori hime ne rirenge fuvu. Siwani. Demokrasi mpia, Mola ripve ushindzi. Risaidiana, uaminifu, juu la walezi. Yelewe, na zendza manufaa, na zibaraka, uhuru leo rivingie, la démocratie. Amen, amen, la démocratie. Amen. Neema zidje, malaika zishuke, makubuli, la démocratie. Amen, amen, la démocratie. Amen. Mi tsi womba Mola, saidie. Nashidja nirilawe. La démocratie. Amen, amen, la démocratie. Amen. Neema zidje, malaika zishuke, makubuli, la démocratie. Amen, amen, la démocratie. Amen. Mi tsi womba Mola, saidie. Nashidja nirilawe. Maule. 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 Mashariki, magharibi. Maule. Basi ne demokrasi. Maule. Maule. Demokrasi. Maule. Basi ne demokrasi. Maule. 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 Ta Selector. Me again. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC, ngarimwendelesheo ne taarifa habari ya makati yanu he namna inu. Hama de kawaida ya heni mfumtsanu le baraza la mawaziri lendelee mfumtsanu inu, usoni mwa uongozi wa raisi wa jamhuri Azali Assoumani. Nukta zindji zika mtwalaani, mwengoni mwa izo ndo zihusianao ne mahakama djumwa zitrendwa za kifujari zilo djumwa udjirisiziwa owanatiti watsutimu maha. He nukta inu narishiliye mkalimani wa he sirikali harumwa mdji Mliso. Pvadjo fanywa mahakama ya wandru ikao wafanya zitrendwa za urahitswa, ra hunu Ngazidja, ra hunu, ra Ndzuwani, ra Mwali, na mahakama yayo ngayidjo kaya wo mwezi wa août unu, wandru warahitswa, harumwa kaza timu mbese 11 za wandru warahitswa, mahakama yao ngayidjo fanyishiha mwezi wa août. Tsi bahi tsena sha ngapvadjo fanyishiha mahakama makhsus, hususwani hunu Ngazidja, mahakama makhsus yahusu wanu wandru ikao ngwafanyao zitrendwa za umenya wanatiti. Ngapvadjo fanyishiha makhsusu, ngayidjo ka mendji kabisa kabisa wo mwezi wa août unu, na wadjau wakati wo wo, ngapvadjo rudi pvafanyihe mtwalaa, ili wandru waone namna ya ushinda wandru waziye katu ze tabia mbi zinu kao ngazidjiriyo harumwa wo upande wahe ze agressions sexuelles kao hena usiku ngazidjo uvumbulwa harumwa ze mbawa zahanyu nyontsi pia, ngaziparihanihao. Yapvo nge ngapvo izo kao ze sharia zamba, sha mbe se tsena ngapvo na mitwalaa sa lazimu ifanyishihe, haukaya mbe unu uwade, hama heli mndru aonao, hama uwade wase aba uli ya wandru, yapvo nge wandru wao, nge lazimu wandru wahundre dalawe kao, wandru pia wadjohelewa ukaya ka mndru hateza harumwa mva uwo, ngudjuwe zidjo muhundra, au-delà yahe mahakama ya uka mndru afungwa maha 20, au yafungwa maha 10, au maha 5, sha holiho apvaha irende ha uwade harumwa ezitswa za wandru, ngadzo wandru wangaliye na zasa tsena, hauka pvanu ngapvo namna nyindji tsena ya wangaliye wandru waswanu uwade unu, ya ushinda wawaziye, watsendelee neze tabia mbi ikao ngazidjiriyo na umenya, hususwani za umenya wana watiti. Wadjau le suala la omdjihuzulu wahe waziri waheze habari zo pvondze no mshirikiano wa matwaifa, Souef Mohamed El Amine, zika baoni. Na ulawana ne mkalimani wahe sirikali, raisi wahe jamhuri, haonesa ukaya hafla rasmi ya humtukuza djumwa ze dhwamana yakanazo, ngedjo fanyishiha emakati yadjao. Hamara ya saya, narishiliye mkalimani wahe sirikali, Houmed Msaidie. Mwananyasi Amine Souef, waziri waheze habari za pvondze, haridjuza kirasmi ya ukaya ngudjihuzulu neze dhwamana zahahe za uwaziri, ha sababu zahahe binafsi. Ha sababu zahahe binafsi za mhusu, izo eka za zindrongo zidja za binafsi, yapvo kapvatsi za hwamba, baisho ikaya raisi wahe daula hadjuza le baraza la mawaziri uka ngapvwadjo fanyishiha mkontsi makhsus uhusu le suala linu, ili daula imrande hommage heze dhwamana zinu namna yazitekeleza, harumwa emaha yakaya harumwa o wizara waheze habari za ndani, apvo zahusu le suala ilo, ngalidjo hambwa, pvanu mwiso waho mfumo unu, ha mahfal makhsus yadjo fanyiwayo. Elikoli ya msomo wa hari ya wana ni Mwali ihundrana na msaada wa zana za udjihifadhwi ne Covid-19. No msaada unu waraliwa wo ne mdrumshe nambari wa handa wahe ntsi Bibi Ambari Azali, ne muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja Bibi Mhudini Siti Farwata. Narudunge maelezo zaidi pvadzima na Zaharia Madi Kasim. Zana zinu za udjihifadhwi na uwade wa Covid-19 ziharamiwa mali na mdrumshe wa handa wa intsi ya Chine. Mdrumshe wa handa wa intsi ya Komori, Bibi Ambari Azali, haudungana na ujumbe wa mrapva, ande na utakabadhisha cache-nez 1800 be wadjau na thermoflash 12, ha faida ya emadhwamana wa emajumba ya misomo, lycée ne na collège ya Mwali, be wadjau na majumba ya dzihiro mararu ya Mwali, minhum nde lijumba la dzihiro la wanani harimwa lijera la Djando, la Fumboni be wadjau na lijumba la dzihiro la Nyumashiwa harimwa lijera la Mledjele. Harimwa mtakabadhisho zana zinu, mdrumshe wa handa asendendea wadjau harimwa zitwabia za ufujari zifanyishwao wana, ikao zirenge nguvu makati ya mwisono harimwa intsi. Ngapvo uwade waheze viol, neze violences faites aux femmes et aux enfants. Iyo tsi uwade uko wo kodjandisa nasi, wandisa rangu hale. Sha wandru wakaudaza, wakaustahamili, wakauhumiza, udaza. Hapvaha inu, rielewa ka wana wendji wadjuhamuo, wana wendji walatsa e boussole, wana wendji waroha mo lekoli, karidjashinda rauzisa epvala za bari hindri. Zila nde zindrongo wana watiti wazisubiseo. Ngapvo uwade mdziro hana utsoka ye viol, sha nde ze viol zifanywa, nde ze inceste. Mbaba mwana subuti arenge mwana akaze manyo yahe. Ndrongoo ikao itsahao mdjitoleo wa ezijanibu zontsi ziwanao na uhifadhwi wa emwana. Riono maslaha rianyisize ze likoli, ze lycée ne ze collège, ripvesheye no wandru wahelo harimwa majumba dzihiro, wadjihafadhwi ze masque, na wala wandru wadjao wadjao wangalia. Wadjua kaya yo tsi, kaitsi ndji tsa ila, sha yo, demba hindri rahundra, pvatsu lazima ranyise sontsi pia, hauka uwade nguo, na uomba Mungu wanadamu waishiye zambwao ne madhwamana wahe le dzihiro. Ikao ngwarambiyao yeze hadhari za lazimu zirenge, ngarihimidio Mwenyezi Mungu ako wade udja kaudjadja mwindji, haukaya kabla ya hata wadjovumbula, rirenge ze dhwamana zahatru zontsi pia, he daraja hena mndru, ili yautria baho, owade utsindjie harimwa emasiwa. Wawekao wapara msaanda unu kawalisha ushukuria i sirikali ya Komori ha zijuhudi ikao wazifanyao ha usaidia izimbawa zontsi harumwa wakati mdziro maurde unu. Kula mmoja harumwasi ngedjiparo mba ngena furaha pvanda mwana. Ha msaanda pvanda mwana ikao wapangiha ha thermoscan na masque, ikao rasaidiwazo leo yi ndrongoo yo irifanya furaha kabisa kabisa. Mana nge rudjamba wa coronavirus uno, wandru wadjuwa siku wahandisa, be karisi djuwa siku ndrini de udjolawa. Apvo Mngu apvendza, rudjo pvendza ndjema marudo zo zinu, misaanda marude yanu, kula wakati, i sirikali ngo saidia wapvo na pvapvo, ka Mngu apvendze. Au mia Mwenyezi Mungu, inshallah, ndo Mwenyezi Mungu utawara kaka Mwenyezi Mungu apvendze, inshallah. Ha zinu ikao itranguliwa na imdrumshe wa handa wa Komori udja wakati wa lazimu ha utrinia baho uwade wa coronavirus unu harumwa intsi ya Komori. De unahanisiza ya uka, zana zinu wajau zitolwa harumwa ishisiwa sha Ngazidja na izo sonda na utolwa harumwa ishisiwa sha Ndzuwani ha madhumuni yanu yanu. Rienshi sauti ya Nayam Said Omar. He fikira inu yo wajau Bibi Ambari Azali, mdrumshe nambari wa handa wahe ntsi ne muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja Muhudini Siti Faruata, waralia wajau lesiwa la Ndzuwani ezana zinu izo ha tafsir ya ujadidisha za azma zontsi za umtrinio baho mtsangayo wahe coronavirus. Narudunge mele zaidi pvwadzima na Warda Bakar. Mdrumshe wa handa Bibi Ambar, aharumwa shisiwa sha Ndzuwani na waye avinga zana za ujihafadhwi na uwade wa COVID-19. Zini zibalilia mpua na hanyo, mashini za huvima lijoto la umwili litotowao na ika mtru ana uwade unu. Zini zisitolwa harumwa ya majumba ya dzihiro ya mabavu mbali na mbali ya ishisiwa sha Ndzuwani, zila meri, nena izumba za wanazioni wafanyao imitihani. Ha mnasaba unu, pvwaendelea mahafali harumwa lidago la Dar Nadja la hutakabadhisha ya madhwamana zana zini. Première dame mshini, ngamumpveshelo marahaba Madame Xi Jinping. Marahaba mendji nimpvesheleyao. Haukaya, wodo kwadja paro rantsi urumbisa, eshini, alhamdulillahi rabbil alamin. Wo uritunda, wo urigodja. Apvo nge warereya ze mashini juzi, leo warereya zina Hamadu wandru wazaliwa he Afrika wontsi, ripveshewa, pvatsu si rirenge, ripveshela marahaba, rirumwa ambassadeur de Chine, aripveshele marahaba, usoni mwe mhuu wahe première dame mshini. Harereya ze masque zinu. Apvo nge mla weke ufa weke. Tsatso subuti na hentsi, mbari size ranyisiana. Sivingidji dje ranyisiana na wananyasi walio Mwali na walio Ndzuwani hunu, wangazidja wapara lifunvu lao. Mwandzishi jimla wa lidago la Dar Nadja apvoshelea marahaba msaanda morde unu. Alatsaji, juu la zitrendwa zifanyiwao wanatsa watiti. Wana watru, orongola ma porteurs sains, orivingia maradhi ya malagoni, djuka sirika harumwa zi problème. Kapvuna ika rishindi wana watru rwahifadhi, kapvuna asiri hifadhi ha malagoni. Zinamna zontsi pia, na wakati wontsi pia rutsorumia, nerisaidie ntrongo inu. Be makala atru puisque wapva ugani. Usiwambia mbe sharia washivote hoho, ntsifikiri mba kasi sha shangu sha huwana na wafujarwani. Wakarenga fuvu pvani, mamera, mapréfet, nena mamudiri wezi idara mbali na mbali. Harumwa mwezi unu wa Alhedji, ndrongoo zindji zofanyishiha harumwa mkurubio ya Eid el Kabir, wendji wokana barnamaji ya utsindza mnyama ha udhwihi na wasaya woka djumwa unawirisha emalaho yahao. Ama wo uhonde waho muhundrano ne mizahara usoni mwa warumishi wa kisirikali, ngazitriyao udziro usoni mwa baadhwi za wandru holekeza ze ntsihu zinu za mkurubio ya Eid al Adha. Ashkina Dayan ngorinika maelezo zaidi. Endini yo hutadjia mapesa mengi ya ipvo ikao, pvo walazimwani wadhihi, pvo wao walazimwani watsahe shinyama washitsindze watowe tasadaki, pvo wao walazimwani wabuzudze litruru la ndani wastawidze na uwana. Zo rastanabahi, warumishi wa sirikali wengini mwao pvani, wana bahati yendi ipvire, wala kawasipare mshahara utsuwalazimwani waswarifu endini. Harimwa lishirika maraya walivwao vani CNPCF, milahatsha ya wanadamu wani wasaha wapare zimpesa zao, na wao wasitolea isha lishirika la CNPCF namna lifanyao hazi. Problème ya mali pvo katika mali yandrisa, wanadamu wastaambishi, wafanya hazi wastaambishi, wana wantru wa hazi wa CNPCF, wadérange wantru, mana wasibaliya wantru, angalia mara ngu kupara 8 heures du matin, to para pvasamani, wantru 10 mkini, wantru 10, ne kati 10, labda mkini wantru sita ndo wala pvapvo. Harimwa tani wanadamu watawa na idia kabili. Malivu yandrisa rivirilia harimwa mikabala ini, biashara yizifanyiwao harimwa umuji wa yezi Mtsamdu. Mabahazazi wasirongoa amba raha ezi ndrongo kazatsanganya. Trongo kasinyangu, mana rina zibiashara madukani, maudi harimwa uzonao, zalimba kwa madukani. Be wanunua karisuwaona. So, wende havi, o wende havi. Mwelo hadisi, topale razini karaona tsoko wonsi. Na leo mwezi, leo mfumo tsano rungwa meso ya huwa de finali, idjimwa de idi kangwa. Aya, omwaha unu, wantru imidia sha mwezi ngwa rehemu, beri elu amba do uwade beka yatsoka alimu. Do uwade na udzito ulio ntsishu, nera tsomi amba président asaidie wantru watiti. De hujua tuhuka, endi yo vendza mpesa, ile liswarafa la dagoni, livire fete. Udziro wa swiha warema ulemengu wasababishiha ye COVID-19 usisinanga harumwa ze hazi za tumo zinu nde zaonesiwa no wenye wana maluka wa kapwani ikao ngwaona udziro wa udohuza ze bidhwaa walo nizo ha umavu mdjitekelezo waho wa uzihula. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kababo wende na utasi habari. He hawa ndziro ya maesha iremao o ulemengu o muda unu yasababishiha ho uwade wa coronavirus ngezoroveshao o mwendo ndro wahe ze biashara hosoni mwa e mabahazazi. Harumwa wakati hama nda unu, ye mabahazazi ngwahundranao na udziro kabisa harumwa mva wahe ze bidhwaa, holiho nde jukumu walo nayo yapasa wajibu ye mahutadjio ya haina usiku yahe maranya. Hosoni mwao, baishwa ngizo ndziro ama inu mbwana ya ladhimu wendelee nayo. Mndru kana zindru wahuzu kangapvo mashuhuli, au kangapvo activités zendao zirongozo zihalihaniha, ani ngasi harumwa souffrance de hali yo ngaritabiao shinda rihuze mba hindru pvanu siku rile mba hindru au rilipve nyumba. Ngapvo makomersa mahuu, ngapvo makomersa matiti. Apvo wado rangalia si watiti, randza uri révoluer. Parce que ngaronao makati sikantsi pvanu hata 1 heure, ridja rudungwa. Na pvala 1 heure yokiri wandru waruha muhazini, wadja de kati wandzo wahule mbapvi za zindru, ridja rudungwa 1 heure, 1 heure à 2 heures, ritolwa hazini, rabla na mndru himwe mwenzani. Ngarikoza ha namna zindji. Wakana ye biashara hatru inu, susterehi makati mararu. Wakati wa handani, darimwa ye tsumu. Wakati ritsahao idi, wakati wa pvili, deka wandru walipvwa, wakati ya raru, deka ngapvo mashuhuli. Ridjihundru kana ze ndrongoo izo zontsi pia zifrene haka pvasita zendao. Oka nusu lelo ngwalipvwao, nusu kwatsulipvwa, wizo nge mkinisho kana wala walipvwao, nda wala wandru ikayao, wata okwado hafilana ndrongoo dja zinu. Ngedjo mkinisho kana wala wandru pvoko udja pvanu, ndo watso ulipvwa. Ridjihundru kana ezindru zitrene. Kodi zindrongoo kazitsi nyangu, hauka randzi wandru wazia kasipashia, ono be, na ikiri zitsa na ilo harumwa intsi. Wasi ridja mahazini, be de heli mba zindrongoo, kazitsi hama nde heli zakaya hali. Ono be, zindrongoo ziyani mba kazitsi crise ya pvapvo. Parce que leo, hama mathalani bubu na kolo dza 25 000, hau wakati ntsu solde hama 700. Ile nisailishe wandru ha ikirizi pvo iliyo, ono be. Sha zindrongoo toujours za ndziro. Ngasi pvanu ngaritsungo shemelea mabubu 700, mabubu 700, sha kapvitsukiri ndrongoo. Pvapvo ratsomia, na kapvwa taratibu zangina mba sirikali watsoshinda wafanye taratibu zo kamba risahilishe maranya na wasi rudzao wafanye taratibu zo be ndrongoo kazitsi nyangu. Ho uwade mdziro wahe coronavirus warema ye dunia kamili, linu suala lihusiana no wandru wontsi. O wakati udja wa uka haina mdzima ndasi, mahususu nde mabahazazi heze daraja zahao, wandru wontsi wadjitolee, haina mndru yasaidie mwananya, he hawa ivumiao ye dunia o muda unu. Ika udunga ye matalazuzi ya Hilal-Eddine Ben Cheikh, ngarendeleao ne taarifa habari, yonesa uka nyambo zindji ngizo djumwa Ulaya. Djumwa msaada watolwa ne wizara ya ankiba wa ustakabadhishiwa wandru watsona ntsida, ha upvirilia harumwa Croissant Rouge ya Comores, ya uka msaada unu kaudjanikiwa wandru wa lazimu. Hazinu, madhwamana wahe Croissant Rouge wadjamhuwa ili ufanya uwenufu djumwa inamna omsaada unu wakautolwa. Narudunge maelezo pvwadzima na Ibrahim Ali Mbaye. Donc, ina mana radja pvanu dje riwasomese, e namnadje, urafu weka ugarder harumwa mraya, e namnadje mndru eka udésinfecter e malawo yahatru, ze place zahatru, nane ye gare, ika omrango ngona mahala ha magari, ka hobala wandru wandru harumwa midji, yo ndo objectif wahe ze ndrongoo zinu. Ukaya pvanu owade unu, unu wade wandza wa urahafu haku, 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 haku. Nane ka wade uziya tsena ngandzo urahafu udungiyo harumwa miraya yahe midji yahatru yontsi piya. Sha tsi Moroni ba sha no mahala piya. Sha rino ka kwana shinda wafanye ze ndrongoo izo ka kwadja somesiwa. Namnadje mndru eka ugarder urahafu harumwa mraya, namnadje mndru eka ufanya ye désinfection harumwa lutte contre ye ho utsaha riwane no wade wa coronavirus. Dungu ye maelezo djumwa ye misomo yakaukusudiwa wanazidjana waho mraya wa Oasis, djumwa ze taratibu zontsi za uhifadhwi wo ulanga ha uyebusa o maraya harumwa ze mbwade zihusiwa nao na haini na hau ya ushafu. Epvo nge nde mana ikao warumishi wa Croissant Rouge wano aula ya hwenda wailimishe wanaziwana wao djumwa namna ya uhifadhwi wo ulanga ha udjipvukanisha na badziro la wade liko hudja hasibabu ushafu. Ngarendeleao ne taarifa habari. Le bungu lambwao hépatite B ngalisumpiao ha ndzia za mhondrano wa mndrumme na mndrumshe pvanu ntsi dju, owandru wazingarwao no wade ngwendjezao haini usiku husha, na wendji ndo wadharauo ye hatwari yaho wade unu. Watsasi habari waonana na wataalamu wahusianao ne ze habari zinu ili uhondrana na maelezo zaidi djumwa ze habari zinu. Alia Ayub Abdallah na Salim Zarkashi wende na utsasi habari. Owade unu, wo usumpia ho mhondrano wa mndrumme na mndrumshe, harumwa ye mare, nana omnikano ye damu. Emakati yanu, owade wa hépatite B nguwo mwindji hunu masiwani. Na ngizo mbenufu ya uka, wandru wendji raha kwatsuelewa ehatwari yaho wade unu. Harumwa ye dunia, ngasina à peu près wandru watimizi bese miliari, hundra miliari 2 ya wandru wazingarwa no wade wa hépatite B, sha actuellement ngasina à peu près wandru milioni 350 harumwa dunia walo no wade wa hépatite B de façon chronique, c'est-à-dire le bungu lilo zungoni, hau hata pvaha. Owade wa hépatite B, wade ikao udja hana alama. Sha paka mndru afanye analyse nde mndru akoshinda hadjulwa ka ngena hépatite B. Eka ndo zindji wandru waparisao ne hépatite B zetsu zinu, wandru walo wa zéro, ilazimu ye mdzadze uwe kele bungu ngalifanyao hazi, harumwa ye troisième trimestre yahe hamili yahe, yametewa sous traitement ili ridiminuer e charge virale, donc ridiminuer risque ya utriye mwana, sha tsena, ilazimu ye mwana kahazalwa, osiku ile hazalwa, ngapvo sindzano mbili yako uremwa, ngapvo matsantso, ngapvo na sindzano ya sayi kwambwa immunoglobuline, aluwa shimanga, itsongezao ye mwana ola hahifadhwiha. Wade wa hépatite B, unu wade ikao wo udjia ha ndrongoo ndraru. Eka mndru halala nena mndrumshe hau mndrumme ikao ngeno wade, pvwatsina kamrumia préservatif, yo kiri hau sumpiza, yo nde ndzia handani. E ndzia ya pvili yo udja hasibabu nde damu. Lelo eka utria mndru damu, pvwatsina ke damu yaho itundwa. Ematsantso ya uzihira wo wade wambwao hépatite B, ngayaparihanihao o wakati unu, harumwa ele daho la twaifa la utunga emalalao lambwao Ocopharma. Ngapvo parihanihao wadjau iho Ocopharma, ezana za utsantsaua emndru yazingarwa no wade unu. Wasi hatru hunu ndo ushinda umettre disponibilité ya izi vaccin harumwa intsi. Ritsaha à peu près harumwa 8000 vaccin. Ipvo raka raelewa uka au niveau ya iwananyatru ministère politique itsotilwa, ipvo waona uka wade ngupvao. Harumwa izo pia ritsaha izi vaccin rizi disponibiliser pvanu depuis 2017. Donc, uka pvwafanyiha mouvement ya uonesa uka vaccin zirumishiha usu wanadamu wadjuwe, yoyo, kapvatsi mouvement ushinda uonesa uka ndrongoo inu nge ihatwari ntsi dju au, yaani, conscience ya wanadamu raha ka réveillé. Hata mpaka ndapvaha, entsi kaitsina mbawa mahususi ya uzihira wandru wazingarwa ne hépatite B. Eba emihashirisho kayitsi muhimu, harumwa wakati ikao owade unu ngautsangayao pvanu ntsi dju. She sauti ya Badria Said Omar. Haundji harumwa omva waho msomo, esendika ya twaifa yahe mafundi wahe likoli ya msomo wa juu ya Komori ipara harumwa monano watrangazadji habari ya mfumtsanu inu. Nao wakaurandze ya uka ngwadjo ukana mziyo hazi wa zile ra 72, randzi nde yaho wa inu wafikiyo tarehi 30 yaho mwezi wa juillet, waswili ye tarehi 4 yaho mwezi wa août rayikabili. Na ulawana nao zinu zisababishiha ha ndrongoo ikao kazidjakamiliha djumwa ze anzima za urenga ze hadhari zaho mdjihifadhwi ne coronavirus, sha na wadjau na madai ya mezi miraru ya mizahara ikao kwadjahundrana nayo. Narishiliye mwandzishi jimla wahe shikao sha umdai ze haki zahe mafundi ho université ya Komori. Kabla ya mifumo mili pvanu hunda miraru, reka ripara watrangazadji, ridja rawambiye ze conditions ndziro, ikao ndo za ritriya likoli le 1er juillet, na problème zahe namna ya udjiprotéger ne uwade wahe coronavirus, na ne ze salaire zahatru. Halafu baanda ya mifumo miraru pvanu radai ze ndrongoo izo mwe sirikali, ili watsahe shawiri, odjumwa ze ndrongoo izo, ha masikitifu kazidja parihani ha shawiri, au contraire zizidi mayi. Hauka wakati yo rikana mezi mili rikadja karaliwa, upande wa salaire, apvasa ngasina mezi miraru. Halani ya ukaya rikana accord, hau ngasina accord ngasina sirikali, ya ukaya haini wakati ikao ndo wandru waliwao ngardjo uliwa. Yo condition ndziro kabisa, yo namna dje ya djoka ufanya hazi, ha ndrongoo, hau he namna iyo. Donc, e bureau warenge décision ya uziye ze cours pendant 72 heures, ya upvo randzi maudu, ne lundi, ne mardi. Na ulindiya e AG ikao ngedjo fanyishiha mardi, wadje wadjuwe shawiri la ufanya, est-ce que ngwendeleao na grève, ikao ngedjo ka illimité, hau ngwaziyao yapvo. Ngarendeleao ne taarifa habari, ha uredjei ronese uka nyambo zindji ngizo djumwa ulaya, djumwa msaada watolwa ne wizara ya ankiba ustakabadhishiwa owandru watsona nshida za uyenshi, apviliya harumwa e Croissant Rouge ya Komori ya uka omsaada unu kodjanikiwa owandru wa lazimu. Hazinu, madhwamana wahe Croissant Rouge wadjamhuwa ili ufanya upvenufu djumwa enamna msaada unu wakautolwa. Narudunge mele zaidi pvwadzima na Ibrahim Ali Mbaye. Baada ye contrat yafanyiwa entre Croissant Rouge na ministre de l'économie, warinika ye jukumu ya utsaha ye mabénéficiaires wahe ye aide ikao ngwendao na hitowa. Donc, ye aide yo ridja rifanya ze hazi zahatru, bien sûr, yapvo ridja rikana critères rakozitsaha. Baada rakofanya hazi yo ridjibaze harumwa document ya Banque Mondiale, ikao iko onesa ye pauvreté. Baada ya yapvo, apvo kondara wangaliye ye midji ikao ngiyo très, très, très vulnérable. Baada rashwazise midji yo, karidja shwazise midji bahi randjiya ho midjini bahi rifanye hazi iyo. Sha apvo tsena apvo rikana critères rakonda ratsahe harumwa emidji iyo. Eze critères nda zipvi, wo nde mndru ulo erewe, wo nde mndru mdwazi ulo, nde mndru mdru hazi yatimizi maha 70, wo nde mwanamshe ulo mziro. Eka rende harumwa emidji iyo, bila shaka, yapvo rika henda rehentsi comité de gestion, ikao ye comité iyo, ye midji iyo, ndo wadécidéo, owandru ikao ngwadjoka waaminifu, watsunguo wandru wao pvadzima na Croissant Rouge. Ze comité izo ziko kantsi ha wandru 12. Wandru 12 waweka wakantsi. Ye chef du village ngu signé procès-verbal ikao ye comité iyo yehantsiwa ne Croissant Rouge, sha wo tsi wandru wa Croissant Rouge, ridi si wandru wa Croissant Rouge, rende rifanya hazi sino wandru wao. Bila shaka, yapvo karidja korenga zilewe zilo harumwa ye Komori pia. Sha pvo rikorenga ye zirewe zilo harumwa emidji iyo, emidji ikao ndiyo re cible rakofanya hazi. Yapvo rikorenga wandru waduhazi, walo harumwa emidji iyo ikao ye ciblage ika harumwa emidji iyo rikorenga wandru wao. Yapvo rikorenga waziro walo harumwa emidji iyo. Donc, iyo nde critère ya mwando. E critère ya pvili ridja harumwa pvanu ngasi harumwa période ya coronavirus. Yapvo bila shaka ngaridjo rirenge heyina mndru ikao hakahambiwa ka haparisiwa no wade uwo. Donc, wandru wao tsena, iyo critère ikao tsena rirenge. Sha bado wandru wao, yapvo ngapvo wandru ikao wadjitolea wakati pvaka wade mdziro. Watowa ze nvu zahao, wani wandru wasubuti, wende harumwa ze lopitali, wende wafanye hazi. Donc, wao wandru ikao wandru ibidi riwamotive. Sha harumwa urengo wandru wao karidja tsokorenga hena mndru, riko urenga watsona nshida. Yapvo riko ndara renge ma aides-soignants, ne ma personnes subalternes. Wao ndo wandru wapveyao, wao nde mazofera, wao nde magardiens. Wale na cuvette inu barnamaji ya nyumeni yatrilwa ndziani ili utria mapesa harumwa masanduku ya mali. Ama wendji wahe maraya raha kwatsuelewa inamna ya huirumia. Nao wapara wa uraha ikao kwadjandisa huirumia waelewe zaidi nge wandiso irumia ili utrawa hasara ihorendao na rudunge zera aiza hao. Mo wallet wo ngamdjo hamba, ukanga umrulio, hafanya ikana ngo ya 25000, idja o zéro, ndo tsaho wandru, ili ya compléter yahe 25000. Ikarambe 25000, yo ngoto 25000, urudi utsahe wandru waili, wandru waili wale ngebidi wado tsaha wandru. Yapvo ushinda utowe mapesa, utsaho wandru, ngebidi uweleze, waelewe hadisi, nge wadje wandjie. Yapvo inu fa udjo tsaha mndru, ngebidi utsahe wasa tsena, yandjie harumwa hazi, yapvo e feeling yo continue. Ndja ina ndisa sha tsikoneleziwa, ili ndje nifanye. Yapvo neshila ze habari, tsi kantsi wami tsidjifikiria, tsamba isacrifice uyo, ngedjo nikuta cher. Tsono kavo miyo niretire, eraha nidjaka tsipwa paya mwando. Mndru yatsiono kana ola hafanya. Ba ola hafanya wo yakaana. We ukutsina udo tsi harumwa problème, ma udo djwamba ndjesha natsaho wandru, mana wo kaushindi utsaho wandru. Ye kuyaho nga indjezao, seleno wandru we wabalia. Kakudja tsaho wandru, apvo mshahara ho kona do he. Ngo balio wandru, o wandru wala tsena. Ngebidio wabalie droit, hama ndeheli wabalia droit. Apvo ika wala wandru wabalia kwadjashinda watsaha wandru, apvo kuna uheya, kuna ukaroa. Ze fikira zangu, ngamono hama ze ndrongoo izo ani, ze tsi ndrongoo ndjema, mana mi ngamweleo ukana kapvatsi mapesa. Au nambe kapvatsi namna yo mndru ukana mapesa, pvatsina ka hufanya hazi huyahundru. Halafu mi ngamono ukana harumwa ze ndrongoo izo ngapvo mwana ya bwanda pvanu, wandru watsomdjuwa. Halafu mimi nde shatsonga mimi natsu insiste, na pvo ngapvo wandzani wangu wata wanama, wanambia, waneleza ze inscription, ela mna sikoka pia, ze ndrongoo ili sikokaya. Sha mimi tsiharaya. Eza mpaho mabareni za uruhusu ewendo he mindru yapvire ne mapano yalo na ze menje ya uruhusu emagari yapvire zila zambwao feu rouge, emakati yanu koshiwa ne hawalama. Ne ze hatwari zikao sababishiha ukosefu wahe ze ndrongoo zinu kazitsi ntsashi. Eba wakati kodjadja ya ukaze djushiliwa raha ndrongoo zedjadjiri, na rienshi wo utsasi habari wa Said Ibrahim na Ahmad Mbaraka. Ze alama zakaziwa ho pareni ili usahilisha wendao he mindru ngazizimihao haina usiku. Nizo ngiladhimu zirudi zipvahwa. Harumwa izo, emaraiya ngwaona wo uhara hauka emazofera kwatsustehi ze alama zinu. Na baadhwi ya mazofera ngwaonao yauka kairi ukadimia hana uzihira alama yauka hostehi ye sharia sho pareni ngazidjo hupvunguza ze ajali. Wangwarendao nani za kweli kweli. Mana beshe zinga tusomwa hunu, sha omwenga ngarona ukamba harumwa ze bari zile zatulwa pvale, kaipa sangu pviro kuno djuwa upvire. Welewa, apvo sha lazima ni sirikali wahime pvale wadoenesa, wadoelesa wale watsuelewa. Nadjwambia wakeradhi warekeze warenge peinture wapvahe wanadamu washindwe warambwe ze ndini. Harumwa omva unu, ze feu rouge zakazakaziwa harumwa omdji wa yezi, ziminyiha ngasina muda mwindji, nizo ngazistahikiu zirengeziwa ili zisahilishe omzungulio wahe magari. Habari za ulemengu. Ye hedji nguzo ya tsanu ya usilamu yandisa mfumtsanu inu iho Maka. Maislamu zihikume basi ndo waruhusiwa wahedji omwaha unu hasababu yahe corona, tsibahi ike wandru wanu waundriha suudi rahe corona edjandisa. Iho Espagne, mifumo mili ya mwiso inu, e corona irudi ishafuka. Zinu zitsongesa baadhwi za ntsi za Ulaya ngazitahadharishao e maraiya wahao watsende Espagne, badi eka mndru ngena ndrongoo zilo muhimu kabisa. Djapvo ikao Umoja wa Afrika ne Jamhuri ya Kinantsi ya Chine watra muhono katiba mfumoraru inu uhusu bundo la jumba la utsantsaua ye mabwade ha daraja hele bara la Afrika. Ne makazi ya hele jumba linu ngayodjoka Addis Abeba iho Ethiopie. Na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Randzi nde mfumtsanu inu ye mihadji wandiso ndjia oharumwa omsihiri wa Maka, ho munasaba wa ho mtekelezo ye hidji, nguzo ya tsanu yaho usilamu yaho mwaha unu. Na ziazma za uhifadhwi ye mihadji zirengeshe ha msinadi, mfano nde she sabu shahe mihadji waruhusiwa mwaha unu ikao ngashidadiwao 10000 takriban, na wanu wandru ikao ngwaenshio Suudi ngiwa na muda pvanu, randzi maranya wa Suudi udja wadjeni ikao ngwao Suudi he maesha nana misomo. Ne madhwamana wa Suudi ze ntsihu rala nizo hudja, warenge azma ya utiye malalao ya lazimu harumwa omsihiri wa Maka, waamrisha wadja ukaya haini mhadji ngudjo kana mask pvo mbwa dju, tsi bahi ho tekeleze hedji, wandru ngwadjo upvana pvandza, ili uhifadhwi ye mihadji wontsi pia, na msumpio waho uwade wa coronavirus, uwade ikao uka sibabu omwaha unu, iho Suudi, ye hedji kedjabuliwa ye maisilamu waenshio harumwa ntsi zindrwadjina, amma ye maisilamu wabuliwa, ndo waenshio iho Suudi. Ye mwanamshe woyi wa imnashioni wa shimalezi usomo Suudi, naye ngwambo ukaya hapvitsiwa oharumwa ye mitrundo kawaida ili yadjulwe eka katsina ye corona, na ngena furaha kabisa, madama hahundra utukufu wa uka yeye, ye madhwamana wa Suudi wamkubalia uka nge mengoni mwa wadjeni waenshio Suudi, wahundrana ne bahati ya uhedji omwaha unu. Na ye mdzadze woyi wa shigaza, yeye ngwambo ukaya ndizo kana udjua uhenda iho Suudi hezi azma zarengesheha, amma ngudjo dunga ye hedji hezi ndzia zahe televizion omuda idjo hendelea. Ndo udjua ukaya, eka omwaha unu owakubaliwa wahedji ho Suudi ngwao wanadamu 10000, zinu zidja heze taabu zahe coronavirus, na mwaha djana habeshelea, ye maislamu wahedji wakaya milioni 2.5. Mabavu mararu iho Espagne owakati unu owade wa coronavirus urudi udjuha muo ha namna ya nyumeni, ndrongoo ikao itsongeza madhwamana wa ntsi mbali na mbali za kiulaya, mfano madhwamana wa Farantsa, wa Djarmanu, nana wa Ngerezani, wazia owandru hao watsende Espagne eka kwatsufanya msafara ulo muhimu kabisa. Ne mabavu mararu yazingarwa ndrondrondro owakati unu, ngapvo le bavu la Catalogne, Navarre nana Aragon. Mahala nikao ulawana na zisabu zashanshiwa, ye corona nge tsangayao ha upeu emifumo mili ya mwiso inu. Almuradi ye madhwamana wa Espagne warenge karari mbali na mbali, mfano ndo uamrisha haini uroho yakene maski opvo mbwa dju, tsi bahi wazia haini mwonano udjo utsoha wandru 10 utsendeleye, tsi bahi wahantsi ukaya ze bar udjilia ze restaurant, safu kare wa nusu zahe masihu nge bidiyo zitiwa nkondro. Na azma zasaya waonesa ukaya ngwadjo uzirenga ili wahifadhwi yentsi, hapvo zidjulihaniha ukaya owakati wahe le djuwa harumwa le bara la Bulaya, uwo ndo wakati wahe lavani ya Espagne harumwa upande wahe matembezi. Na bavuni mwa muhima wahe coronavirus, ye madhwamana wa Espagne wadjau wandiso elewa ukaya omwaha unu, ye mapesa yentsi ya Espagne iko uhundra owakati wa matembezi kana ushindo parihaniha hasibabu nde corona. Unu mkataba watiwa mhono emfumraru inu iho Addis Abeba, mdji wa ezi wahe Ethiopia, tsi bahi wadjau ndo mdji ikao ngo pvaharao ye makazi mahuu yahe le kungumanyo la Umoja wa Afrika. No mkataba unu utiwa mhono oharumwa ibiro yaho Umoja wa Afrika, baina ya Bibi Amira El Fadul ikao ndo kumsera dhwaminishiwa ze habari za maesha oharumwa Umoja wa Afrika, nane makamu waziri wahe biashara wahe Jamhuri ya Kinantsi ya Shino, Kian Kemin. Na unu mkataba wandjia harumwa unkade wa bundo lahe le jumba kuu la utunda na utsantsauwa ye mabwade, jumba ikao ngaliundwao iho Addis Abeba, madama linu jumba laho Umoja wa Afrika. Na owakati omkataba watiwa mhono, Bibi Amira El Fadil harumwa omdjitamko wahahe, hatrende hafereshe madhwamana wa Shini he namna ikao wadjihuzamu ili uwana no uwade wa coronavirus. Na haonesa wadjau ukaya ye Shini nge isaidiao hakuu le bara la Afrika he jimla halo harumwa mbwana ya uwana ne coronavirus, na kabla yahe corona, ye Shini wadjau nge irwaliyao le bara misaada mindji. Pvanu ndo pvahanu yaonesa wadjau ukaya ngutaraji zinu zendelee. Na usoni mwe mbawa nkuu ya matangazo ya televizion yahe Jamhuri ya Kinantsi ya Shini, Bibi Amira El Fadil wadjau hatoso hakuu omshirikiano utsanganyao o Umoja wa Afrika ne Jamhuri ya Kinantsi ya Shini, haonesa wadjau ukaya ye mishirikiano ngiyo mema na ngutaraji omshirikiano no mdungano wahe Shini ne le bara la Afrika zidumu harumwa mpande zindji zaho mwendeleo usoni, na haonesa ho mwisoni wadjau ukaya omndrwaliano wahe Shini ne Afrika nge ibidiyo wendjeze, ha ukaya ze mpande zo mbili ngazidjibiwao he daraja omshirikiano uliyo. Na omkataba watiwa mhono unu, shinu ndeshe itrendo sha mwando, shabenwa ukaya, ze mpande zo mbili, haini wandru ngwaona nyora, ili ze hazi zindjiye ndziani, ha uharaka pvanu. Na pvanu wangalizi ndo raka wakaza kifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu, amma kabla sumlahani, ndo mbushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC, marahaba mendji. ORTC, c'est la pub. ORTC, c'est la pub. Je suis la fierté qui unit plus de 850 000 habitants. Je suis un réseau de plus de 25 points de vente répartis sur l'ensemble du territoire. Plus de 300 salariés sur l'ensemble du réseau. Plus de 200 000 clients et membres satisfaits chaque année. Plus de 27 milliards de prêts octroyés. Plus de 30 milliards d'épargne collectée. Je suis la première institution financière des Comores. Je suis le lien qui nous unit depuis plus de 20 ans. Un pays, un peuple, votre institution financière. Union des Mecs, fière de vous servir. Union des Mecs, votre partenaire pour le développement. Rejoignez la Mec Moroni pour bénéficier des solutions d'épargne et de crédit dédiées à toutes les couches de la population. Pour concrétiser vos plus belles idées, pour des services toujours plus innovants, pour améliorer votre quotidien et pour un développement socialement responsable des Comores, parce qu'elle est proche de vous, où que vous soyez, parce que la Mec Moroni appartient à ses milliers de clients membres, parce qu'elle est comorienne et indépendante. Namkaribu Mec Moroni et réalisez vos plus belles idées. Rouge des médias.